السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع على قناتكم لو فرونسي فاسيليتي. اليوم رايحين نديروا مع بعضنا جولة في المكتبة تاع باب الزوار. دونك هنا رانا في لو سونتر كوميرسيال تاع باب الزوار بالجزائر العاصمة. رايحين نديروا دورة باش تكون عندكم يعني افكار. انا رحت باش نشري دي كادو بوغ مي زونفون، او ميم طون حبيت ندير لكم هاد لا فيديو باش تكونوا عندكم افكار واش فيها المكتبة تاع باب الزوار، يعني خاصة رانا في فترة العطلة، يعني ما من الولايات الاخرى رايحين بوتيت خي ديبلاساو العاصمه. دونك او موا تكون عندكم فكره قبل ما تجو هاي المكتبه تاع باب الزوار واش فيها. سيد تاني نحط لكم يعني الاسعار تاع القصص تاع لي جوي واش كاين الجديد باش هكا تكون عندكم يعني فكره. يعني هذه المكتبه فيها بوغ تو لي جو، عندنا القصص باللغه العربيه، شوفوا يعني شحال شابين والالوان، ويعني سي با كاين يعني تاع لامبورطاسيون كيما هادوما، يعني سي شير 1000 دينار اي بلوس. كيما هنا راكم تشوفوا، شوفوا الالوان، ميم لا ماتيير، يعني سي با لا ميم شوز. شوفوا لا ماتيير يعني تلعب دور في السعر، والالوان و سي د لامبورطاسيون، يعني مستوردين ما همش تاعنا، سي با دو لوكال. شوفوا معايا كيما هادي راهي 170000، دونك 1700 دينار. هادو ما نو، هادو 25 30 15، يعني لي بري سون ابوردابل هنايا، لي بري ماهمش غاليين. هادو تاعنا لي قصص، شوفوا المكتبه الي ايمونس، كبيره كبيره وواسعه، يعني فريمون عندكم من كل الانواع، لي ديكسيونير، لا كويزين، سيانتيفيك، سكولير، بارا سكولير، لي بي دي، لي بوزل، لي جوي. يعني راني درت لكم جوله دوك تشوفوا هنا، هنا سي لي جو او ميم طون افيك ان ليفر، دونك هنا تلقاو الكولورياج، هنا سي بور لو كولورياج، هنا بور لو ديسان، هادو سي دي تروك بور كولوريي، سي دي كولورياج. دونك يعني التلوين ايضا يعني يساعد الطفل في السنه الاولى والسنه التحضيري، يعني التحضيري والسنه الاولى، باش يتعلم كيفاش يشد ستيلو، كيفاش يشد لو كريون، يحترم هادوك ما يخرطش على لي بوردور. هادو القصص عجبوني بزاف، ال سون با شير اون بلوس، ما همش خلاص يعني غاليين. كيما هادي 16000، سي دي بتيت زيستوار او ميم طون فيهم لي زوتو كولون، يعني الملصقات هادوك يلصقوا فيهم، هنا بور لي غارسون، هادو تاع الدراري. وعندنا لي موديل تاع البنات تاع لي برينسيس، عامليك هنا كلوشيت، فوالا هام عندك اون بوتيت هيستوار وفيها الملصقات اون ميم طون. دونك مون هيستوار ا ديكوري، القصه تاعي وانا اللي نديكوريها، يعني كل شاك انفون، كل طفل يروح يديكوري يزوقها كيما يحب. فوالا دونك لي بري تاعهم انتر 16000 و 19000. هادو لي ماستوراي، يعني فريمون عندنا لومبارا دو شوا، يا دو تو، يا دو تو، اي بور توت لي بورس اوسي، يعني كل واحد ومقدورو، يعني كل واحد واش يحب يشري، كل واحد و فوالا. هنا سي دي بتيت زيدي، عندك دي بوزل، دي بتي كادو مع دي زيستوار. ما هنا شوفوا لان كادو، هادو تاني تلي ليفر شابين، هادو 2700، هذا 270، سي دي كونت. هادو تاني شا اون هيستوار، شاك جور اون هيستوار، 365 جور، دونك 365 هيستوار. وشنو هادو الكتيبه لي ان بو بوتيت، دونك je préfère que la maman lit l'histoire. Yani, franchement, ils ne sont pas adaptés yani, pour les enfants. Le ktiba sghi wara. Donc, au même lah, yani, ils sont bien illustrés. Là, c'est les encyclopédies. On a le mawsou'at. Scientifique. Historique. Yani, on a tous les anouaires. 4065
465 لو بري، هذه 2290، هذا لو كور هومان. يعني كاين يعني دي ليفغ او ميم طون الطفل يعني راح يتعلم، يعني او ميم طون ملاح شابين، يعني سا اتير لونفون، يجذبوا الاطفال او ميم طون راح يتعلم منهم. هذو لي فابل دو لا فونتين. Donc c'est beaucoup plus les 10 ans et plus, يعني مع 10 سنوات و sont bien illustrés aussi. L'écriture elle est assez grande et bien espacée. يعني الكتابة كبيرة ومفرقة، يعني سي سورتو حنا نخمو هنا على لي زيو، على العينين تاع الطفل. هنا فريمون درت لكم جولة باش تكون عندكم اون ايدي رانا في فترة يعني لي فاكونس، مهم يعني الناس اللي ما يسكنوش العاصمة يفون سي ديبلاسي بوتيتر رايحين يجو العاصمة، راح تكون عندكم يعني اون ايدي باش اللي يحب يجي يتفرج يشوف. يعني سي بيان les histoires des princesses. Voilà, comme tu vois, Mariana. Là, c'est des cantines. Hada tani livre chbab, عجبني c'est des cantines. 800 dinars. Donc les cantines vraiment elles sont intéressantes. Voilà les cantines du soir. Voilà, là. C'est un lot de 3 ou 4 histoires, je crois, à 800 dinars. Donc, pardon, 80 000. 3 ou 4. Dans la bibliothèque rose, on a 400 dinars. Donc le prix est vraiment bien cher. 400. Hadouma, 27000. Les histoires. On a les princesses avec des DVD. L'histoire et le DVD en même temps. Kane a dit pour le avec deux CD, donc elle peut entendre l'histoire, l'enfant peut entendre l'histoire en même temps. Il qara ha, yani yismaha w yqra ha, ou kane win yechouf w yqra en même temps. Hadou ma ta drari sghar. Chfou chhal chabin les couleurs. Mam yani lqissa ma fihach fihach ktiba bzaf. Hadou 45 000 normalement. Voilà, 45 000. On a pour les garçons aussi. Les garçons, ils aiment les camions. Les voitures et les camions. Voilà. Franchement, il y en a pour 45 000. Moi, je trouve que c'est bien. Surtout que les livres sont bien illustrés à l'intérieur. Il y en a bien le rosomètre, la matière, le mède, le papier. Il y en a... حاجة شابة. هذا جو دو مو. هنا سي لي ليفغ باراسكولير، يعني الكتب الخارجية الدراسية الخارجية. فوالا on est vraiment mashallah hein, on a de tout. On a l'écriture, je
نشوفوا يعني الكتابة كيفاش من داخل. شابوتي لا رين دي ناج، حنا لي في موتو لا رين دي ناج. Voilà, 45 000 aussi le prix. De 65, sont plus grandes. On a les petites enquêtes aussi pour les enfants de 10 ans. 10 ans et plus, à partir de 10 ans. Voilà, c'est à Douadjboune et les petits trucs. Chauffe partout, il y a ni l'enfant. En avion, dans la voiture, au soleil, dans les transports, partout. Chauffe que fait chut, il y a ni home à l'enfant, dérassa. En même temps, il y a ni karaya en genre des jeux, sous forme de jeux. Il y a ni winiroch, il démarre des études. Là, c'est les jouets, des idées cadeaux aussi. Il y a un livre ou là, il y a un livre qui est ça. Il y a un livre qui est ça. On a un livre, les petits coffrets pour les bracelets. C'est des bijoux. Il y a un livre les bijoux, les petites filles. 149 000. Et le plus grand, il y a le petit. Il y en a le grand. Donc là, chaque fille va utiliser le bracelet ou le collier. Bon, là c'est pour décorer les chambres, pour la décoration. Hadouma, c'est des coloriages en même temps avec plein de fournitures, comme les crayons, les feutres, la peinture. Hadou, c'est des calendriers, mais c'est hyper cher, 6000 dinars. Calendrier organisateur en même temps avec les jours de la semaine, le temps, plein de choses. Ici on a les jouets pour les garçons, bien sûr. On a pour moi le livre, donc Thomas, chacun son couloir chi habbi yachri. Hadou les poupées chiffon 159 000. Le prix, voilà, habbi chri une poupée. Beaucoup plus il y en a pour avoir, puisqu'on a comme fait là, c'est les dictionnaires, toutes les langues. Là, c'est les cadeaux, les jouets pour les enfants. Le dit au ma comme derrière, basé au kihalti. Mon dieu, le hadja li chouvo hi bouchroha. Hadi, hadi, la la, hadi, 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 hadi. Voilà. Hadou les coffrets aussi à bijoux, mais hadou c'est cher, hein. Franchement c'est cher. Là c'est toujours les poupées, et ma la kotchofo. Donc j'ai pris les prix, les prix les poupées les moins chères. Qui m'a hadia 179. 180, 1800. Voilà. Elle dit 3200, je crois. Et voilà. 320. Voilà. Hnaya rah ykhlas la vidéo ta'na. J'espère yani stfedtou معايا fhad le petit tour. Ou nqol lkom outla sa'ida lel jami' w inchallah yani يستراحوا الأطفال ويريحوا، وإحنا بيان سور نتلاقاو في الدرس القادم وفي الفيديو القادم. إلى اللقاء وخليكم على خير.